Hallelujah, praise the Lord. Kiman jon etu video te join kuribole pari ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam janai di ase. Ami bhal para thaki kena apni khan samai te Isor laga kotha loi kena ahibole pari dia Prabhu Jisur logote bishi thanks di ase. Apni khan etu kotha loi kena ami khan eke logote mon milai kena prarthana kuribole, prarthana laga point duita tinta enika ani ase. Sob Naga manu pra mon di kena prarthana kuribo. Isor pra ami khan ke bishi morom ase, etu karne ami kobole mon nai hoile bi Isor pra ki kobi koi ase, etu toh moi nakoi kena rukhibo napare. Etu pra moi taratari etu video toh apni khan osor te ani ase. Ami etu video banabole ami ke etu Mark chapter 10 aro 32 pra loi kena 52 etu tak apni etu puribi. Kile mane tate ami muribole aro tai jia hobole, tai etu tai nimiti prophesize kura bi moi three times likhi kena ase. Etu karne Naga manu bi etu October moina te ja khan bishi ase, aro September moina te jabole bi manu bishi ase. Etu karne etu Bible toh hunai dibi, takhan pra puribole dibi koi kena moi ke etu Mark chapter 10 aro 32 pra 58 tak, 52 tak etu di kena ase. Etu pra apni khan etu Bible chapter toh nijor laga Bible te puria etu hi hobo. Etu pra ami khan Bible, nijor laga Bible nijor pra hi puribole moi apni khan ke di ase. Number one te ami khan etu Naga manu kiman pregnant woman khan ase, etu ami khan Isor ke bishi prarthana kuribole ase. Deliver hua time te dukh diktar aro life jabole bi ase. Etu karne etu sob toh etu hawa bia aro Saitan laga program ki ase, etu sob toh hatai dibi koi kena pregnant woman khan kiman ase, etu khan prarthana kuribole Isor pra etu koi ase. Aro moikhan fellowship te bi etu laga prarthana toh kurise. Etu apni khan bi etu nukuri kena thakise koile toh apni khan bi etu kuribi. Aro eni eko khang phari nohoi kena bhabna kuri thakile etu message huni kena Isor logote bishi connection thakibi de koi kena pregnant thaka woman khan kiman ase apni khan logote etu message ani di ase. Aro shadi kuribole kiman waiting kuribole ase, etu November aro December, January, February enika te kiman jon pra etu holy marriage kuribole ase. Apni khan pra Isor logote bishi prarthana kuribi. Disturb kuribole Saitan pra bishi kam enika ready kuri kena ase. Etu pra apni la waiting te aha jawa kura time te accident nohobo karne, nohoile apni laga life te enika mura kanda log nokuribole karne, apni toh holy marriage kuri ase hoile bi ghor te ama baba muri jaile, nohoile ghor te ama baba stroke hoi jaile toh etu khushi napa laga ekta hobo. Etu karne apni khan sob pra waiting kuribole kiman ready te ase, apni khan sob pra Isor logote prarthana kuribi de koi kena etu janai di ase. Saitan laga program ki ase, etu sob toh prarthana pra hi ami khan destroy kuribole ase. Etu pra etu prarthana strong kuribole, etu waiting kuribole khan nimiti etu koi di ase. Aro student khan nimiti poila laga video te bi koi dise. Aro ami prarthana kuri ase hoile bi etu sal khotam nohobole student khan enika bishi dukh diktar halat te enika log kuribole ase. Dead body loi kena apni laga suti ahibole toh etu dead body loi kena ahibole ase. Etu karne etu khan sob pra bachai kena thakibole student khan bi Isor logote bishi prarthana kuribi koi kena etu janai di ase. Ami koti journey jabo, etu journey ja time te ami rasta karne bishi prarthana kuri, rasta, etu rasta te treatment loi kena aha jawa kura time te kon bi accident hoi kena nohoile adha rasta te mura kanda log kuri kena wapas ahibo nishina, nohoile kiba kibi etu gari bia hoi kena dukh diktar pabole thaka khan enika hobole nedibi de koi kena ami journey ja time te rasta te enika prarthana kuri kena berai. Hoile bi etu sob jaga te ami bera nohoi, hoile bi apni khan kiman jun bera ase, ami khan sob pra nijor laga rasta khan dedicate kuri kena prarthana kuribo. Treatment ja khan, etu bimar manu chari kena bhal manu khan logote attack kuribole Saitan laga program bishi enika rakhi ase. Etu pra etu treatment ja khan bi Isor logote bishi prarthana kuri kena, eni apni parise koile treatment jabole khan bi achanak uthai kena loi najabi, hoile bi olop advance te prarthana kuri kena nijor laga life toh dedicate kuri kena prarthana kuri kena journey te shuru kuribi de koi kena treatment jabole kot kot te hoile bi, usor te hoile bi, dur te hoile bi jabole time te Isor logote bishi prarthana kuri kena jabi. Dunia mongso logote modot kura toh dawai pani ase, hoile bi life dibole toh Isor ase. Etu karne Isor logote prarthana kuri kena neberaise koile enika dukh dikdar, Saitan laga attack kura etu adha rasta te apni dukh pabo. Etu karne Isor logote bishi prarthana kuri kena berabi de koi kena moi etu koi dia, dibi koa karne etu koi di ase. Aro ami rukhibo napara etu Tuesday rati homa rati te ami ke sapna ekta dia toh ekta bosti etu ki laga jati te log kuribo najane aro ketia log kuribo najane, hoile bi ami ke etu pauri kena thaka time te log kurile ami mon bikhabo. Etu karne ami khan pra etu log nokura time te prarthana kuribole etu janai di ase. Kuntu jaga te ulabo najane aro kuntu sal te ulabo najane, hoile bi etu Isor pra etu program toh dikhai kena ase. Bosti ekta laga nodi osor te thaka enika ase. Etu bosti toh bhitor laga guchu toh buka pra khai dia nishina, mati bhitor sob toh khai kena khali te enika buhi kena ase. Etu toh pani pura time te log kuribo na, na mati hilibo na, na etu jaga te kiba ekta case ulabo najane. Etu pra ekdam etu guchu toh sob khai di kena khali enika thaka nishina he, chamra he thaka nishina, bosti ekta jaga te enika ase. Etu case ulabo na, na etu mati bhitor te jabo, etu najane. Etu karne etu sal pura enika nishina, etu nishina, etu nishina enika three times enika dikha ase. Etu pra sob manu nodi osor te thaka hoile bi, mountain te thaka bosti khan hoile bi, etu prarthana te ekdam Isor logote enika laga halat hoile bi advance te moikhan ke sign ekta toh dikhai kena he apni pra kuribole paribo. Apni parise koile toh etu hatai dibi koi kena, prithibi toh Isor laga hat te ase, hilai dibole hoile bi, pani hoi dibole hoile bi, aro uthai kena philabo hoile bi Isor laga hat te ase. Etu pra ami khan laga dunia etu prithibi manu khan logote morom kuribi, moikhan prarthana hunibi, enika dukh dikdar halat toh hobole nidibi koi kena bosti ekta ekdam etu bhitor toh sob khotom hoi kena chamra he thaka nishina bosti ekta enika dikha ase. Etu prarthana kuribo koi kena etu point panchta te etu koi di ase. Aro Christian manu khan jungle te ja time te moi poila laga etu video te bi koi kena ase, moi jua kali bi ekta news huni kena takhan family nimite aro moi kiman mura kanda mon dukh te ase, etu khan nimite ami prarthana kuri kena homaise. Utu rati, jua kali rati te bi moi ke etu toh ami, apni khan etu kotha huni kena hosor kuri dibole Saitan laga attack toh sob jaga te ulai jaise. Pani, kiba te, jungle te, aro etu rasta te, aro bosti bosti majo te, aro etu ki light te, jui te, etu khan pra manu loksan hobole dibo koi kena Saitan pra enika bishi jaga te enika takhan rukhi kena takhan pra enika Saitan pra kam bia kuribole Christian manu khan attack kuribole enika thaki ase. Etu pra ami prarthana kuri kena moi etu message banai dia kun khan pra etu prayer home te aro ini prayer committee khan pra nohoile church te aro nijor laga family te prarthana kuri ase. Apni khan sob ke etu bia pra, ami khan laga prarthana pra etu Naga manu khan bachai kena rakhibole ekdam rukhi kena takat kuri kena prarthana kuribo de koi kena etu janai di ase. Aro etu moi etu message ania time te moi ke enika koise, apni ke topic ekta te suku chulia manu bishi ulai ase, hoile bi narukhi kena eni koi dibi, enika koi dia karne moi laga message pra manu kuntu message pra takhan ke mon bia pai ase, enika hudia time te etu Teachers Day nimiti ami video ekta banaise, tate apni ke sabole mon nathaka media te apni laga message dikhia time te bishi apni ke khen kura manu bishi jun ulai kena ase, etu pra takhan nimiti bi prarthana kuri dibi, enika koise. Aro etu urgent pray enika ani dia time te etu sabole mon nathaka manu bishi ase. Etu khan logote etu Saitan toh bishi khushi pai ase. Etu pra takhan nimiti bi prarthana kuri dibi, enika koise. Etu pra moi kobole mon thaka toh kun khan pra manu ke suku chuli ase, etu khan toh chutu chutu hoi jabo aro dukh dikdar toh takhan nimiti hobo, enika koi ase. Etu apni khan Bible te bi apni bhal pra puribi, Mark chapter 10:32 pra 52 tak apni khan pra purise koile tate pra apni khan bhal pra janibo. Aro kun khan pra biswas kuri ase, takhan blessing kuribo. Aro etu blessing toh takhan etu dunia te nohoi kena heaven tak tai khan etu blessing toh pabo, enika point duita te enika koi ase. Aro kun khan dangor hobole mon ase, etu toh manu sob laga niche te namrota kuri kena chutu hoi kena Isor logote prarthana kura aro manu ke serve kura, etu khan hi dangor hobo. Enika pothani kuri kena dangor hoi kena manu ke suku chuli kena thaka khan toh chutu chutu hoi jabo aro eko blessing nathakibo, etu laga koi ase. Etu karne ami khan sob pra etu janibo. Aro nijor pra biswas kura karne etu dunia te bhal hoi ja, etu bishi ami ke atma te bi dikhai ase. Aro ami khan suku pra bi, mongso laga suku pra bi ami khan pra dikhi ase. Etu karne ami khan laga life te Isor ke nijor pra biswas kura karne bhal hoi ja. Jesus laga time te bi apni pra biswas upor te apni bhal hoi jabo, enika koa kotha bishi ase. Etu karne ami khan pra biswas, nijor laga biswas upor te he apni bhal hoi jai. Apni comments te prarthana kuri dibi, enika koa time te ami apni khan laga naam sob kobo napare, iman jun pra koi ase. Etu karne etu khan kaman te eni bimar thuri kena, dukh thuri kena koa khan laga etu dukh koi kena ami prarthana kura time te takhan laga biswas upor te takhan bhal hoi jaise, enika koa bishi ase. Aro takhan pra bisaria karne apni logote muk pra kotha kuri kena, nohoile takhan laga kan pra huni kena, biswas upor te etu takhan laga bimar bhal hoi ja, aro life khata khan etu life pa bishi ase, enika ami ke etu Isor laga atma pra ami ke etu samjhai dise. Etu pra kiman jun pra ami laga video te sai ase. Apni khan sabole mon nathakile, aro moi laga awaz hunibole mon nathakile, apni khan nasabi, hoile bi apni khan nimite Isor logote apni khan kotha kuribi koi kena ami ke ki kobi ko ase, etu toh moi sob apni khan logote koi di ase. Aro Teachers Day karne mon bia pa, etu khan bi sob toh ami ke serial hisab nishina moi serial te etu thikai dia nishina, ami ke etu takhan laga chehra toh ami ke thikai di. Hoile bi moi etu nam mention nokori, moi kun ke bi sai kena nokoi, kaman Naga manu sob bhal hobo karne Isor pra ki awaz di ase, etu hi ami khan ke samjhai di ase. Ami khan ke ami laga muk pra etu punchai di ase. Etu kiman jun pra hosa ase koi kena loi ase. Aro apni khan sob ke Isor pra blessing kuribi. Theng hat tera thaka etu jokhom hoi kena, bia hoi jai kena thaka etu khan kurum kurum pra etia etia enika banaise koile toh bhal hoi jai. Hoile bi deri hoi kena olop sal ja piche te etu theng hat aro finger khan ki ki hoile bi etu purana hoi ja piche te banaise koile bishi bikhai aro etu time bishi loi bhal hobole, enika laga type ase. Etu pra apni khan ke mon te jokhom hoi kena thakile morom pra moi ke maaf kuri dibi, Isor ke apni khan bi maaf mangi kena prarthana kuribi de koi kena moi eni apni khan laga ghao mongso te jokhom hoi di kena thakile moi ke maaf kuribi koi kena bishi request kuri di ase. Etu toh moi ke eni face to face log kuri kena koa bi nohoi, hoile bi moi ke sabole mon nathaka etu khan ami ke dikhai dia time te ami Isor logote bishi thanks dise. Aro iman tak moi ke morom kuri kena dikhai dia toh kiman bi dangor ase na koi kena moi Isor ke bishi thanks di ase de koi kena moi aji bi etu message ani di ase. Etu bishi mon dukh laga ase. Etu pregnant woman khan nimite ami khan sob pra prarthana kuribo. Shadi kuribole thaka khan nimite, student khan etia toh sal khotom hoi kena ahi ase. Etu khan nimite na rukhi kena etia poila laga video sai kena ami khan prarthana kurise, enika hi nathakibi. Ami khan sob laga ghor te bacha khan ase, class A pra etu post graduate hoa khan sob ami khan pali ase. Etu khan kiba nishina bimar hoi jaile bi iman mon dukh ase. Mori jaise koile toh, nohoile kiba nishina accident hoi jaise koile toh ami khan kiman mon dukh hobo. Etu ami khan sob pra lobole mon nai, etu karne ami khan prarthana kuribo. Aro treatment ja time te accident kuri kena mura kanda hoile toh ami khan kiman mon dukh kuribo. Matha bikha nimite nari, nohoile eni ghao mongso bikha karne enika ja time te aro accident kuri kena kacha kacha te thaka khan enika mori jaile ami khan kiman bi mon dukh hobo, etu karne prarthana kuribo. Aro bosti ekta bhitor sob khai di kena khali chamra upor te hi ekko najani kena bohi ase. Etu khan bachabole apni etu kotha koi dibi enika koa karne moi etu koi di ase. Aro Christian manu khan jungle te aro etu gari te rasta te aro jui te sob te hosor kuribi. Aro hawa pani toh eni season nohoa time te achanak achanak te enika pani, lightning, thunder etu khan ahi thaki etu pra, etu sob pra ami khan ke bachai kena thakibole Isor pra ami khan ke etu awaz di ase. Kiman jon pra hunise, Isor ke ami khan prarthana kuribo de koi kena ami repeat hoi kena etu kotha koi ase. Ami khan sob ke Isor pra bishi morom kuri ase, ami prarthana kuribo de. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Moi nishina chutu manu hoile bi apni pra etu Naga manu bachabo karne ami laga face takhan ke dikhai dia, ami laga awaz takhan pra kan pra hunibole dia. Kiman bi Isor Naga manu logote apni morom ase. Mokhan toh apni osor te napungja bishi ase. Mokhan toh bishi apni osor te letera ase. Mokhan toh ekdam morning te ki color thakise, etu din por etu color te nathakia manu khan ase. Hoile bi Isor apni maaf kuri dibi de. Isor apni maaf kuri dibi. Mokhan laga ama khan kiman pregnant woman khan ase, etu khan ke napungja bacha nadibi de, pakla bacha nadibi de. Aro takhan etu deliver hoa time te mura kanda enika mon dukh anibole nadibi de. Isor apni laga naam te ami prarthana kuri di ase. Hallelujah, praise the Lord. Ami khan ke kiman etu dunia te maiki mota najania manu morom baji kuri kena family ekta hobole apni Eden te apni etu suru kuri kena rakhi dise. Etu laga aji tak mokhan kiman shadi kuribole ready ase. Takhan laga life toh holy family, hosa laga holy family ekta hobole takhan laga upor te Isor apni kotha kuribi. Dukh bia thakile etu sob toh hatai dibi de Isor. Takhan laga pap bishi thakile bi Isor apni pra maaf kimai dibi de. Isor laga naam te ami wedding kuribole khan nimite prarthana kuri ase. Treatment jabole rasta te loi kena ja time te accident kuri kena kacha kacha manu khan murai dibole nadibi de. Kun khan etu log kuribole ase, etu sob toh Isor laga naam te destroy kuri di ase. Hallelujah, praise the Lord. Apni kiman bhal. Manu ekta jabole karne apni awaz nathaki kena napathai. Oh, hallelujah, praise the Lord. Etu karne ami aji bi etu Naga manu khan bachabole apni laga awaz pathai dia time te, ami prarthana kura time te apni laga kan pra huni kena etu message toh Isor Naga manu khan sob ke punchai dibi de. Hallelujah, praise the Lord. Mokhan laga bacha khan, student khan, Nisiri pra Isor enika education bisari kena post graduate hoi kena moikhan laga bacha khan enika thaki ase. Hoile bi takhan laga life toh Isor apni najani kena, ama baba laga morom najani kena, nisa pani khai kena, bibichar laga rasta te berai kena thakile bi, pothani kura thakile bi, Isor apni maaf kimai dibi, takhan laga mon te Isor jania laga, ama baba laga kotha mania laga, etu Isor pra kam kuri dibi de. Takhan ki bhabi ase, Isor apni monjor nohoa bhabna kuri bole nidibi. Hallelujah, praise the Lord. Apni pra hi etu sob toh kam kuri bole pare, etu pra Isor apni enika moikhan laga bacha khan bia hoile bi takhan harai dibole mon nathaka karne moikhan ke etu message punchai di ase. Oh, hallelujah, praise the Lord. Konyak jaga te enika jungle te shikari ja time te morai dia family duita khan dia jaga te ase. Hallelujah, praise the Lord. Takhan laga family karne ami prarthana kuri di ase. Oh, Langming te joa prosong rati kon baba morai kena enika mon dukh di ase. Mari dia manu khan bi mon dukh di ase. Oh, Isor takhan ke Isor apni atma te shanti shakti dibi de. Takhan osor te shanti ani dibi, peace ani dibi, Isor ekta ekta maaf kuri bole dibi. Naginimora te kun baba enika morai dise, etu karne ami khan prarthana kuri ase. Takhan laga family te mora khan ta enika ahi bole thaka, etu log kuri kena thakile bi Isor apni khan ke etu shanti shakti ani dibi de koi kena. Etu pra toh moikhan ke etu jungle te enika attack kura Satan laga kam ahi bole nidibi koi kena. Ami Isor laga naam te suku pani ulai kena ami laga mon te bikhai kena Isor apni laga message puncha upor te moi prarthana kuri ase. Kiman jun pra huni ase, Isor apni logote prarthana kuri kena nijor laga life bachabo karne Isor toh kiman morom ase etu yad kuri bole dibi de koi kena. Prabhu Jisur laga naam te etu Naga manu laga mon dukh sob toh ani di kena prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you. Ami khan sob next video te log kuribo de.